Heilbrigðisráðherra segir forgangsmál að ná samningum milli sjúkratrygginga Íslands og sérgreina lækna. Þeir hafa verið samningslausir í 4 ár, en í millitíðinni hafa gjaldskrár hækkað langt umfram greiðsluþátttöku ríkisins. Þetta bitnar á sjúklingum, segir ráðherra. Það verður gliðnun á milli raunkostnaðar og gjaldskrár, þannig að það, við þurfum að bæta úr því og við þurfum að ná saman og þannig að við uppfyllum bara það sem við viljum sem raunverulega jafnt aðgengi að heilbrigðisþjónustu í landinu og þetta snýr auðvitað að greiðsluþátttökunni líka. Samningaviðræður hafa staðið yfir fram eftir degi í húsakinnum sáttasemjara milli fulltrúa samflots iðnaðar og tæknifólks og samtaka atvinnulífsins og einnig starfsgreinasambandsins og atvinnurekenda. Látið á það reyna hvort flötur á að ná skammtíma samningi nú þegar kjarasamningar eru að renna út. Ríkissáttasemjari var hæfilega bjartsýnn í morgun. Við sjáum til, það allavega allir mætti til þess að leggja sig fram og gera sitt besta. Evrópusambandið vill setja upp sérstakan dómstól til að fjalla meinta stríðsglæpi Rússa í Úkraínu. Þeim verða refsa fyrir að ráðast á fullvalda ríki. And this is why, while continuing to support the International Criminal Court, we are proposing to set up a specialized court backed by the United Nations to investigate and prosecute Russia's crime of aggression. Evrópusambandið hefur einnig lagt til að frystar innistæður rússneskra stjórnvalda og auðkýfinga verði notaðar til að greiða fyrir tjónið sem orðið hefur í Úkraínu. Forsætis- og viðskiptaráðherra voru þráspurður hæfi fjármálaráðherra á opnum fundi stjórnskipunarnefndar Alþingis í morgun þegar rædd var Íslandsbankaskýrsla ríkisendurskoðunar vegna kaupa föður hans á hluta í bankanum. Báðar taka þær undir orð fjármálaráðherra að sú söluleið sem farin var nú verði ekki farin aftur. Nú, það auðvitað mjög óheppilegt að náinn ættingi hafi verið í þessum kaupendahópi. Og það auðvitað vekur kannski spurningar vegna þess að við búum í mjög litlu samfélagi. Þar sem hérna við hefum ekki sem við höfum bara einfaldlega ekki séð fyrir að þarna gætu slík náin tengsl verið upp á borðum í þessum kaupendalista. Það ekki aðeins akandi og fótgangandi sem fagnaði ákaft að komast óhindra leiða sinnar í hlýindunum síðustu vikur. Vegagerðin fagna líka. Á sama tíma síðasta vetur höfðu tækin í vetraþjónustu vegagerðarinnar ekið rúma 140.000 kilometra. En núna aksturinn ekki nema 63.000 kilometrar. Í ár hefur því vetraþjónustan verið 45% af því sem þurfti til á sama tíma síðasta vetur. Hvað erum við að horfa á hérna? Hér nú bara snjótennur tilbúnar til notkunar þegar að kemur snjór. En hérna það hefur verið lítið notað því landið síðustu vikur. Jóladagatöl hafa til skammstíma engum verið fyrir yngstu kynslóðina og hafa súkkulað og tannkremsdagatöl frá Lions verið vinsæl. Hráefnis og tímaskortur veldur því að þau eru ekki seld fyrir þessi jól. Fullorðna fólkið í auknum mæli færið að kaupa dagatöl fyrir sig, ekki síður en fyrir börnin. Hér eitthvað svona te-dagatal og mér finnst það spennandi af því að ég drekk mér svolítið te, ég finnst það gott. Þú ætlar ekki að kaupa eitt fyrir því í leiðinni? Nei, ég finnst nóg að láta börnin ganga fyrir. Hér líka eitthvað fyrir fótbolta áhuga menn því að það hægt að kaupa jóladagatal fyrir þá og þær. Þannig að það af ýmsu að taka og meira segir hægt að kaupa unaðsvörur í jóladagatalaformi en þær fást ekki í þessari verslun. Það hefur verið milt á landinu í dag og suðaustlæga átt og rýnt töluvert hér sunnanvert landið. Hitatölu náð 15 stigum en við erum hér með kort fyrir morgundagsins sem sýnir stöðuna. Það svona aðeins lækkandi hitatölur, skúra kemd úrkoma sunnan og vestanlands en ætti nú að vera sæmilega bjart á norður og jafnvel austurlandi líka. Og þetta breytist ekki mikið þegar líður á morgundaginn. Hér erum við kort sem sýnir stöðuna og annað kvöld. Þetta nána sama staða ef eitthvað aðeins farið að sljáka vindi. Hefur þú prófað að borga með Netgíró þegar þú verslar á netinu? Netgíró, öruggt og þægilegt.